tes fiertés, ni tes paresses, ni l'espoir menteur des caresses, ni ta chair de vierge. Jamais la splendeur de ma propre idée aux maîtresses n'ont possédé, qui ne me trahira jamais. Je garde en mon âme hautaine le rêve frais de la fontaine et des nénuphars ingénus. Je laisse aux lèvres sans extase l'eau noire et grouillant dans la vase tous les reptiles inconnus. Loin de l'hivernale vallée, l'aile des fleurs s'est envolée et le murmure des nivers cherche avec le vol des pétales dans les aubes orientales l'éternel printemps de mes vers. C'est l'heure que j'ensevelisse la blancheur du dernier calice avec les souvenirs défunts. Oh, nuptial Galatée, rends-moi la corolle empruntée, rends-moi le songe des parfums, pour que je tisse avec mes strophes un linceul de riches étoffes embaumées de myrrhe et de nard, et que je jette sur mon rêve de jeunesse et de gloire brève, la pourpre antique de Chinard.